Mwaswera bwanji omvera, yafikanso nthawi ya sewero la fupa lokakamiza. Ilitu ndi sewero lomwe akulikonza ndi a Center for Solutions Journalism CSJ mu project ya pamoja. Cholinga cha seweroli ndi kuphunzitsa anthu nkhani za umoyo, malamulo ndi ufulu wa zauchembere ndi ubereki. Akulemba seweroli ndi Brian Ligomeka. Muli ndi ine Karim Mpaweni. Sabata yatha tidasiya Mavuto ndi Linda ali awiriwiri mchipinda chogona, koma Lindayo nkutali mtulo tofanato. Koma no ndi mmene mukumudziwira Mavutoyo, kaya zinatha bwanji kumeneku kaya? Tiyeni timvere limodzi. Sister Linda, mwemba kugona bwanji? Sister Linda. Yes. Koma ya. Zangu ali auja ndikaswiri. Tonani. Alinda mandinyadira nthawi yonseyi. Si awali abali mtulo lakayakaya within 10 minutes. Apa, chofunika ningumenya ka game kachangu changu. Judas anatulukire. Ya hapa ndo nisivaya kulumu wanga. Ndiyangufikira kusamba uyakupitiriza kugona ndikulota. Yo Mavuto, poma limene likukanga ligwaba uthamangitsidwa ndi mkango bwana. Iwe mayifanso ukhalejedwa apa ndipo zipanga zako kulimbana ndine bwanji. Mani sikulimbana nanu. Koma ndingofuna uzoti poma limene libani ngala kuthamangisana. Iwe mafusa ako opusawo akuonesadi kuti iwe ndi ndani wanga. Enemy of the state. Andikusowa kusokoneza ndi sex. I know it. Kodi ngani kulimbana nayo Mavuto? Nanga bwanji. Ndangofunsa kuti ndidziwe. Taona sopa maya pa lipstick ofira. Kodi kumemu uchokera kumali Magisi eji? Magisi? Ego mase. Ndikufunsa kuti lipstick watinda pamomba pa thumba la mayala akopa. Wachokera kuti? Iwe mayeso, uzithema bobo. Uli usi lipstick yayo, wamve? Iyi ndi inki yofira yacholembera inaligwera pa malaya. Sizakozo. Amene futo. Kati ndidweka inki yofira ndi lipstick zimasiyana, muziwa? Uyu ndi lipstick uchokera pa milomo ya dona. Osati inki munena. Iwe mayeso. Kodi uko kankhani bwanji? Usangukhala chete bwa. Usamapanga zako bwa. Kodi ngati ndikuiko kaso nkhani nofunsa kuti ndiziwe. Taona so zibi ya 1000 ndiyo satseka yo. Zibi ya 1000. Kodi iwe maso. Ufuna kuti ndizifotokoze zamafuso ako. Okay, ndi mataya maze kuseli kwa mabafa aja ali kuma grass athu abatu kuseli kuti. Iwe zimezo kuzaso bwanji, zukuza bwanji. Ulipelekeza mafuso ngati ndo apolisi bwanji. Ndikosita boy, ndikosita bo. Amemvulo. Ine ndingofuna kudziwa kunena kuti puma limene wenda zibi ya 1000 lotsegulali. Malipstick ofira pa mayala. Zabulangete zoyera zili mmotuzi. Zokala bwanji. Iwe maso usalipo wave. Ndise ndikasambeni. Usalipo wase ndikuchanazo magofi. Iwe takasambada ase fulumiza. Chifukwa mukanga likumenya mngati komagwira ntchito yakavula gaga kwambiri.
Judy, waswera bwanji? Ine ndaswera bwino kaya iwe Suzu. Ine ndi mmene kundoneramu. Atsikana. Ine ndafuna ndikuyamikireni kuti mwasinthiratu mu chilichonse. Judy, nthawi zina ndi bwino munthu kumasintha. Koma chinachitika ndi chani kuti usinthe mpaka kuyamba kupemphera nafe kuferuchi? Nthawi yake basi yangufika. Mazuwa yani pali zinthu zamafuna munthu kusintha. Komanso Zex uja anandipasa malangizo abwino. Ukudziwa chani? There is something about Zex. Amene ujali ndi mdaliso wake wodabwitsa. Ngakhala maoneka kuti si born again. Pa iye uja pali mdaliso ochokera kwa Mulungu. Ndipo mkazi amene atazakulana ndi amene uja adzakhala odala. Judy. Mwayambaso kuhopera Zex. Mpaka kunena kuti mkazi amene azakwatira naye adzakhala odala. Suzyo. Bwanji. Ayi tu sindikumuhopera. Komano nangomuyamikira kuti ndophunzira wabwino mtima. Unena ndizona Judy. Pena makangara kuyankhula za mwano, koma ayi ndithu akuza chilungamo cheni. Koma soma za mbingo inayi. Anthu amangolimbika kupembedza Mulungu. Ngakhale samazichita iwo born again ngati mene limachitira kwinako. Koma Suzyo. Masiku anotu ukuchena. Ndipo zako zokuya zija zinatha. Judy, ine pano panagazi zokhala munthu wabwino. Mazuwa Kristo weni. Opemphera muchonadi. Nene chifukwa chake iweni zakulinda uchi. Ndi umaotenga ngati zinzangano eni panopa. Ukunena zonadi? Izi ndi zona. Ngakhale ine mkwiyo wanga pa mavuto unatha kale. Kodi mkwiyo mene ucha umachokera pa atsikana? Judy. Mazuwa mavuto andipasa mimba tili ku secondary school. Ndeye anandikakamzaso chosa mimbayo. Ndi munakachotsa kutiko pakatipo? Judy, mavuto ananditenga kuti anani kumuzi kwawo kwa malume yake. Ndi anapanga mankhwalawo anali ya malume yake. Iwe uoneka tuopsya. Ine salami muluma ngamo amangodoneka ngati afiti. Pepa Suzu kuti zinakuchitikira zotero. Chovuta chachikulu nchakuti amalume yake atapanga zimankhwala zawo zonse zina zotero. Mazuwa naye moraya magazi kwambiri. Ndipo anapulumusa moyo wanga anali achipatala. Koma abale. Koma ukudziwa chani Suzu? Mulungu anakupulumutsa fale nawe zolinga zazikulu. Dziko muno amayi ndi atsikana ambiri amatha kumwalira ngati apita ukachotsa pakati kwa sing'anga ndi anthu ena amene sadziwa ntchito zachipatala. Ndipo ndizoona. Koma ine uziwa chani? Ndingothokoza kuti ine sizinandionekere. Ngati zimene zinamuchitikira zangana kwa kuduwa ndi kuchikwawa. Umaziwa kuti anamwalira chosa pakati kwa sing'anga? Chifukwa anachedwa kupita kuchipatala atayamba kutaya magazi. Koma zikukhala ngati vuto lochotsa pakati ndi lalikulu m'Malawi muno. Judy, vuto ndiko ndi lalikulu kwambiri. Zona zake ndi zakuti amayi ndi atsikana anayamba kale kuchosa mimba. Umaziwa kuti mizimu la sing'anga ndi azamba amene ena amaziwika bwinobwino ni ntchito chosa pakatipa. Ngakhale so malokesheni mwathu. Mulogwira ntchito achipatala amene amathandiza amayi kapena atsikana amene ali pa chipinjo chokhala ndi pakati pobwera chifukwa chogwiriridwa. Komano ife opemphera timangoti kuchotsa pakati ndi uchimo. Iwe kuchacha manana ali kuchotsa pakati ndi chimo. Koma ngakhale amayi ndi atsikana ena kuchali chiko zikawavuta apo pakuchosedwa mu mpingo. Nawonso amazemba ukachotsa pakatipo. Suzyo, ngani mene ndiovuta. Ndipo nkhani mene ndiovuta chifukwa anthu amalephera kuvomereza kuti kuchotsa pakati ni mbali imodzi yachikhalidwe. Imene machitika pamene amayi kapena atsikana ali pa chipinjo chifukwa cha pakati posakonzekera. Judy tangoganiza mtsikana wa zaka 14 atagwiridwa nkupasidwa pakati. Mufuna kuti iye kapena makolo ake apange bwa? Pamenepo mpofunika mapemphero ndi counseling yayi. Osangodinso mapemphero okha Judy iwe. Kodi bwalo la High Court linalamula mu chaka ya 2021 kuti mtsikana oteroyo pamodzi ndi makolo ake akhoza kukapempha ku chipatala kuti amuchose pakati kuopa kuti akhoza kukataya moyo wake pobereka. Mwinazo kaphulika chiberekero kumene. Akhoza adalamula zimenezo? Iwe adalamula choncho kumene pofuna kuchepesa imfa za azimayi kapena atsikana amene amamwalira kapena kuvulala pochosa pakati posatangira zosayenera kwa sing'anga kapena kwa azamba. Ndi zabwinotu kuti amayi ndi atsikana azikathandizidwa ku chipatala kusiyana ndi kuti azikamwalira kuchotsa pakati kwa sing'anga. Iwe Judy tionana nthawi inayo basi. Zikomo kwambiri Suzy. Aba ndiye kone kuti yalakwa. Kemombola mwe.
paka na mani mayeso waziwa kuti ndamenya mishani. Nanga Judy ndilinda akaigula. Zindithera bwanji. Saivunga ku FBI imene. Akauzadoka kanena ku polisi yetu. Nde kumaso sikandi imene ili akoti aphulika pa jiko leponse pano mani. Mayalu tokauka dane mayalu. Kumaza popo. Wana wamuzafika. Dilo ni nkozi. Faya nkozi zakini nkozi jandie mazia za po. Kula leo jamani ndo kwima heve. Abakero. Manu givungira kudali. Tovaya kumigowi. Ndikageze basi. Nkani ababa ndo kugeza kini basi. Ndikasambe mangwala kuti na chili chonse choipa chisandipeze yayi chisindiupa. Yeah. Come in. Lena, welcome. Koma iwe? Thanks, Selena. Dr. Achoka. You know what? The time you were calling me, meno manuza lobwera madziro pano. Ine ndimangoti ungocheza. Hayi ndithu. Kumamesho. So wanna have a seat. Thank you. Oh, wow. Iwe kusowa kumene ngati kuti ku secondary kuja seti machezera limozi. Unalinzanga weniweni ipichicho seti mapangira limozi. Lena. Kuti akoti njifaya kenda bwa kuti nzakuone. Ina ndikanena kuti makauti ndanena. Koma so Talina. Abele mpaka na lero tunapaka kula account ku bank yathu. Ababa nenda kidwadi. Koma usadanda ule Lena. Nditsegula account posta chedwa apa. Chabwino. Koma kuli bwanji ku bank yanzathu. Ndipo iwe. Unachita bwino ndithu kulimbikira ndithu za utokutalazi. Iwe sori kumaona panga chisankho chabwino topanga za banking. Pano suyu ugwira ntchito ya pamwambatu. Dikira kayi ndikuuze Talina. Poyambatu neni maganiza ngati choncho. Koma panopo maligireto kaokhato. Ndikukuuza upanga regret chani kweni. Iwe tono uchita kunenepa Lena, zakuyanja tundrama za ku banki. Abali kunenepa kwa chikuti. Mabodza ali ameneyo. Mabodza achani. Umazwa chani? Ubange kwathu kuti kuli nkhanza zambiri. No, nkhanza zanje. Just imagine. Ma promotion akangobwera. Amakupita kwa munthu mmodzi. Ndikukuuza munthu wake ndani? China chili chonse tusipiwe. Ikangobwera isipiwe. Spiwe? Iwe. Ujaiti nkaphunzira naye uskulu uchi. Anali head girl. Tukumaliza form 3. Spiwe the born again. Amene uchi. Ayo kunama. Ndikukuuza. Analochuka ndito basutili ku secondary amapanga za mapemphero kwa basi. Ndipo bwana atu amamukondesesa rumoda pesa. Usatero. Nchifayika kaya ndi onse ni mabona again. Kuti kaya mapemphera mpingo mozi. Mwina. Koma you know what? Mwina amalimbikira kwambiri ntchito ngati mena apangira ku school muja. Ino Talina sikulimbikira. Nanga ndijani. Umazwa chani? Mabona again wa amakonderana kukoka pa ntchito. Yeso. Kumano chimene amayiwala. Amayiwala kunena kuti paliso ambipingo inaso pati. Pamwepo ezona. Koma tusimabona again onse to amene amapanga zimenezo. Iwe. Mabona again to ndichimozimozi anthu andale. Anthu andale amene amayambisa chipanicho amakhala wantundu wakuti. Ndiye amafunaso president angakhale sosatira chipanicho. Akhale wantundu omwewo. Tundu omwewo. Yetu. Koma sipoyo ndi amakonderedwa bwanji kweni. Ndipo inuyo ine sinimamvesa. Muti panopa ndikunena pano. Kuti wakasidwa scholarship. Ata kupita ku America. Wait. I think you are mistaken. Iwe. Scholarship imene ijero anapanga apply yekha. Usati kuti ya banki. Ndikukuuza. Ndipo akapita ku scholarship imene iyi. Akakhala pa unpaid leave. Holiday yosalipidwa. Iwe mesho. Iwe wazizwa bwanji zimenezi. Don't forget Spiwe analinzanga paja timachezera limodzi ku secondary kuti. I know. Ndiye anandifotokozera za scholarship yake bwino nthawi imene amazandipasa kadi yake yakukwati. Kuti Spiwe kwatiwa? Yes.
You mean you don't know? ndikudabwa kuti ine munthu oti ndimagwira naye ntchito banki imodzi koma sindikudziwa kalikonse. Maybe she wants it to be a surprise. Mwina kupasani zikayandikira. Surprise? Koma no tati tikambe bwino tali. Are you sure? Sibafuna kwati iwo? I'm very very sure. Kungoti kadi yake kana iponya pati koma it's somewhere here. Anandipatsane kadi nditu. Okay. Sibafuna kwati wani ndani? Some other guy akuti he's a businessman. Dzina yake amati Manze. Amati Manze Mabingu. Yeah. What? Manze Mabingu? Yes, you know the guy? Ndikuuza Talina. Ukwatumene usukuteka. Alina bwanji. Spiwa ukwatumene usakupanga. Ndipo ukwatumene ukayambira ndikutera paguwa chali chitsikulo mwera. Now you're confusing. Talina ndikuuza ndipo ineyo siningalondo zoposa ngazimezi kuti zichitika ngati munthu akali Manze Mabingu. Ndishani. Is he married? Iwe zimezo zosakhuza. Ungomva zimene ndikuuzazo. Iwe. Now you're confusing me. Ndichani. Siningalolle. Spiwa should forget about getting married to Manze Mabingu. Full stop. Wow. Iyeyo angopanga za scholarship yake. Usata zimanga za Manze Mabingu. Really? Sindilola. ndi zimenezo za mgawo limeneli la sewero la fupa lokakamiza sabata ino. Lena watemetsatu nkhwangwa pamwala kuti ukwati wa Spiwe suchitika. Kodi akuti chifukwa chake nchani? Tsopano ndi nthawi ya funso. Funso lomwe lidafunsa sabata yatha linali lakuti kodi ndi chifukwa chiyani abambo ndi anyamata ena amagwiririra atsikana ndi amayi? Yankho la funso limeneli ndi lakuti pali zifukwa zosiyanasiyana zimene zimapangitsa kugwiririra. Zina mwa izo ndi izi: kukhala ndi chilakolako chogonana chopitilira muyezo, umbuli waukulu, nkhanza, kudzimva mphamvu, kukhala wamisala koma osakuzindikira, ndi kukhala ndi zikhulupiriro zolakwika za matsenga monga kuphunzitsidwa kuti ukhoza kulemera chifukwa chogwiririra. Mwa anthu omwe anayankha funso limeneli, omwe anayankha bwino kwambiri ndi awa: a Neverson Kalombo, a Chifuniro Mula, a Hobe Munthali ndi a Eliza Clinton. Funso lathu sabata ino: kodi ndi bwino kuti atsikana achichepere akapatsidwa pakati atagwiriridwa azipita kwa asing'anga kukachotsa pakatipo? Kapena boma litani kuti atsikana oterewa azikathandizidwa ku chipatala mosavuta? Kodi ndi bwino kuti atsikana achichepere akapatsidwa pakati atagwiriridwa azipita kwa asing'anga kukachotsa pakatipo? Kapena boma litani kuti atsikana oterewa azikathandizidwa ku chipatala mosavuta? Tumizani mayankho anu ku nambala iyi 0991 046 451 kapena lembani mayankho anu pa tsamba lathu la Facebook la CSJ News Malawi. Museweroli Linda anali Elina Sanga, Judy anali Desire Kuntanga, Suzio anali Mercy Upindi, Maeso anali Blessings Suya, Dr. Talina anali Susan Chowe, Lena anali Loveness Mbotera, ndipo mavuto anali Isaac Bonongwe. Seweroli akukonza ndi a Center for Solutions Journalism CSJ mu project ya pamoja. Cholinga cha seweroli ndi kuphunzitsa anthu nkhani za umoyo, malamulo ndi ufulu wa zauchembere ndi ubereki. Akulemba seweroli ndi Brian Ligomeka, ndipo kuchokera kwa ine mkonzi komanso mulutsi wa programuyi Karim Mpaweni. Tiyeni tikumanenso sabata yamawa.